Croeso i'ch sesiwn amwytho ar-lein ar gyfer Llyfrgell Plus. Bydd mynediad at gyfleusterau Llyfrgell Gennych ar bob safle grŵp llandrillo Menai lle rydych yn astudio. Bydd yr wybodaeth a gyflwynir yn y fideo hwn yn berthnasol i chi. Yn ogystal â'r fideo hwn, gewch lawer o wybodaeth ddefnyddiol a chanllawiau ar ein gwefan sgiliau astudio ar y sianel YouTube Llyfrgell Plus. Dolenni yn y disgrifiad isod. Gall y llyfrgell gynnig chi lle i astudio. Gewch fynediad at gyfrifiaduron y gallwch ei ddefnyddio i gwblhau eich gwaith cwrs gan gynnwys yr opsiwn i fenthyg Chromebooks. A llyfrau i'ch cynorthwyo gyda'ch astudiaethau neu i'w ddarllen yn eich amser hamdden. Mae gennym lyfrau ffuglen, comics, nofelau graffig, cylchgronau a llawer ragor. Mae'r llyfrgelloedd ar agor drwy gydol o'r wythnos ac mae gan rhai safleoedd oriau agor ychwanegol gyda'r nos. Ewch i wefan y llyfrgell i weld manylion penodol oriau agor eich safle. Dylech gofio bod gwahaniaeth weithiau rhwng oriau yn ystod y tymor a'r oriau yn ystod y gwyliau. Bydd yr holl dolenni a grybwyllir yn y disgrifiad islawr fideo. Os ydych am fynd â llyfrau o'r llyfrgell, gallwch ei benthyg drwy ddefnyddio eich cerdyn adnabod myfyriwr. Gwnewch yn siŵr eich bod yn cadw eich cerdyn adnabod myfyriwr gyda chi bob amser. Gall myfyrwyr benthyg hyd at 6 llyfr ar y tro, ond os ydych chi'n astudio ar gwrs lefel A neu gwrs fynediad at addysg uwch neu unrhyw gwrs ar lefel gradd, cewch fenthyg hyd at 12 eitem ar y tro. Cewch fenthyg ar y mwyaf o lyfrau am gyfnod o 2 wythnos, ond mae rhai eithriadau. Chwiliwch am sticeri ar feingen y llyfr. Mae rhain ar lyfrau y gellir ei benthyg am 7 diwrnod yn unig, neu'n llyfrau a sfeinydd yn y llyfrgell yn unig. Beth bynnag ydy hyd y cyfnod benthyg, cyn bellad a bod neb arall yn gofyn am benthyg y llyfr, gallwch adnewyddu'r benthygiad gymaint o weithiau ag y dymunwch. Unwaith y byddwch chi wedi dod o hyd i lyfr, hoffwch ei benthyg. Ewch ag o i ddesg y llyfrgell gyda'ch cerdyn adnabod a mi gewch ei benthyg. Bydd catalog y llyfrgell yn eich cynorthwyo i ganfod eich llyfrau. Gallwch gael mynediad at unrhyw gyfrifiadur yn y coleg trwy'r lawnsiwr apiau. Hefyd, gallwch ddod o hyd iddo ar y wefan. Teipiwch eich termau yn y blwch a clicio chwilio. Gallwch ddefnyddio'r hidlwyr ar yr ochr chwith i gyfyngu'r canlyniadau. Efallai mai dim ond yr eitemau sydd yn eich cangen chi rydych chi eisiau ei gweld. Unwaith y byddwch wedi dod o hyd i deitl sydd o ddiddordeb chi, cliciwch ar y canlyniad i gael ragor o wybodaeth. Mi welwch chi wybodaeth am pob copi o'r llyfr, ar pa safle mae'r llyfr, a gwybodaeth yn nodi ble yn union mae'r llyfr yn y llyfrgell. Caiff eitemau ffeithiol eu storio yn ôl system ddegol diwi, ac mae laber o pob silff bydd yn eich cynorthwyo i ganfod yr eitem. Os byddwch chi'n cael trafferth dod o hyd i lyfr, holwch aelod o staff a bydd yn hapus iawn i'ch cynorthwyo. Yn ogystal â hyn, bydd y catalog hefyd yn dweud beth ydy statws yr eitem ar hyn o bryd. Ydy o ar y silff neu ar fenthyg, a pryd disgwylir iddo ddod nôl. Os byddwch yn cael trafferth neu broblem i cael mynediad at y catalog, siaradwch gyda llyfrgellydd y safle. Gallwch fewn gofnodi i'r catalog i gael nodweddion ychwanegol. Drwy ddefnyddio eich rhif myfyriwr a rhif PIN a rhanwyd gan staff llyfrgell. Gallwch gadw cofnod o'r llyfrau sydd ar fenthyg gennych
ac adnewyddu'r benthyciad heb bod dod i mewn i'r llyfrgell. Gallwch archebu'r llyfr a bydd tîm y llyfrgell yn ei anfon at eich safle pan fydd ar gael ac yn anfon e-bost i ddweud pan fydd yn barod i'w gasglu. Mae mewn gofnodi i gatalog y llyfrgell hefyd yn galluogi mynediad i'n holl ddeunyddiau electronig. I ddysgu mwy am yr holl ddeunyddiau ar-lein a mae gennych fynediad iddynt, gwelir y canllawiau ychwanegol isod. Mae'r app Llyfrgell Plus yn rhoi mynediad cyflym a chyfleus i ystod eang o wasanaethau llyfrgell ar eich ffôn neu dabled. I ddechrau, chwiliwch am Spiders Libraries yn eich siop appiau a lawrlwythwch yr app. Ar ôl i'r app agor, dewiswch grŵp llandrillomenau o restr o wasanaethau llyfrgell. Mewn gofnodwch gan ddefnyddio'ch rhif adnabod myfyriwr fel enw defnyddiwr a'ch PIN 4 digit fel cyfrinair. Mae prif sgrin yn cynnig mynediad i ystod o nodweddion defnyddiol a gwasanaethau. Yn darganfod, gallwch chwilio catalog, gwirio argaeledd eitemau a gwneud archebion ymlaen llaw. Gallwch archebu eitemau boed ar gael neu wedi'u benthyg, yn arbennig o ddefnyddiol os ydych oddi ar y campws neu'n cynllunio ymlaen llaw. Byddwch yn cael hysbysiad pan fydd yr eitem yn barod i'w chasglu. Yn yr adran fy nghyfrif, gallwch reoli'r eitemau sydd gennych ar fenthyg, gwirio dyddiadau dyledus, adnewyddu a gweld statws archebion. Mae'r app hefyd yn cynnwys nodwedd hunan fenthyg, lle gallwch sganio cod bar yr eitem i'w benthyg gan ddefnyddio'ch ffôn. Gyda'r app Llyfrgell Plus, gallwch wneud y gorau o wasanaethau'r llyfrgell ble bynnag yr ydych, pryd bynnag a mae ei angen arnoch. Gallwch alw'r heibio'r llyfrgell i ddefnyddio cyfrifiaduron. Mae rhai safleoedd yn defnyddio system archebu mwyn gwneud yn siŵr eich bod yn cael amser ar gyfrifiadur. Mae Wi-Fi ar gael ym mhob llyfrgell os ydych yn dymuno dod o dyfysiadau personol. Mae nifer gyfyngedig o Chromebooks ar gael i'w benthyg yn adeiladau'r llyfrgell hefyd. Dyled defnyddio cyfrifiaduron y llyfrgell at bwrpas gwaith yn unig, a byddwch yn cytuno â pholisi defnydd priodol o'r we bob tro byddwch chi mewn gofnodi i'r gyfrifiadur. Cofiwch ddarllen hwn yn ofalus. Bydd eich defnydd o'r cyfrifiadur yn cael ei fonitro drwy gydol eich amser yn y coleg. Cewch credydau argraffu ar ddechrau bob blwyddyn. Bydd popeth byddwch chi'n ei argraffu yn cael ei dynnu o'r credyd hwnnw. Ystyriwch yr ymgylchedd a gwiriwch oes wir angen i chi argraffu. Ond, pan fydd angen argraffu, mae'r cyfleusterau i wneud hynny ar gael i chi yn eich llyfrgell ynghyd â chyfleusterau sganio a llungopio. Cofiwch, mae staff y Llyfrgell Plus yma i'ch helpu. Os ydych chi angen cymorth i archebu llyfr, i bori trwy'r silffoedd, neu uwchlwytho eich hyseiniau diweddaraf ar-lein, gallwn gynnig cymorth i chi. Gallwch siarad ag aelod o staff y llyfrgell wyneb yn wyneb neu ar-lein os nad ydych ar y safle. Mae tîm dysgu technoleg ar gael ar-lein i gynnig cymorth gyda ymoliadau a materion yn ymwneud â thechnoleg. Ac mae cyfeiriaf e-bost i'r llyfrgell ar pob safle at bwrpas ymoliadau ac archebion penodol. Nawr mae gennych chi'r holl wybodaeth sylfaenol sydd ei angen arnoch chi i gael y gorau o'ch llyfrgell. Diolch i chi am wylio a dymunwn bob llwyddiant i chi drwy gydol eich cyfnod gyda grŵp Llandrillomenau.